Membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT kestiona Hospital Nasionál Guido Valadares la iha formalin. Deputadu bankada CNRT, atuál vise-prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, Luis Ximenes Caldeira, hato'o ba jornalista sira kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Relasionál ho família balun ne'ebé sosa rasik formalin hodi sona mate isin. Problema la iha formalin ne'e uluk kedas, tanba orsamentu atu sosa formalin la iha, no públiku kestiona beibeik kestaun ne'e. Maibé to'o ohin loron, Ministériu Saúde seidauk iha resposta ba asuntu ida-ne'e. Formalin ne'e iha Hospital Guido Valadares, ita, ha'u mós kestiona kona-ba ida-ne'e, kuandu família ruma mate ne'e, ita presiza fali sosa formalin, mak hodi ba ne'e, tanba be, iha ne'ebá dehan orsamentu be ne'e la. Ne'ebé ita, saida, mate nia família sira maka sempre sosa formalin, tau ba mate, tau ba saida, sona. Iha ne'ebá la iha be prevee orsamentu kona-ba ida-ne'e, ida-ne'e inisiativa husi família atu hodi halo, hodi asegura be mate isin ne'e, atu sosa be formalin. Ne'e asuntu ne'e, liu tiha ona ita ko'alia, ema sempre kestiona be ne'e la'o ko'alia. Komisaun sei bolu ka lae? Komisaun bolu tanba iha be ne'e asuntu ne'ebé saida liga. Mas ida-ne'e formalin nian ne'e sempre ema kestiona, mas ne'e sira sempre ko'alia, mas bolu mai mós sempre resposta mak hanesan. Antes ne'e, deputada husi bankada Fretilin, Helena Martins, dehan problema hirak ne'e mosu tanba Ministériu Saúde falla iha jestaun atendimentu. Ne'ebé sona maka ami hatete dehan katak osan maka la iha, be família maka dehan kompromisu sosa iha liuliu mortuáriu. Ne'e sira hatete beibeik maka ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u dehan tuir loloos labele akontese ba. Tanba ne'e investimentu Estadu ba eskola. Ne'e, i fali bisnis fali iha kotuk, Ministériu mana. Ya, haree buat siapa ne'e. Kuandu akontese ne'e falla iha ne'ebé mak? Ne'e falla iha jestaun. Misalnya ita falla jestaun atendimentu di'ak. Maibé kada tinan, para sempre koloka osan ne'ebé, tanba kontinua. Sin, tanba ne'e maka falla iha jestaun, ita tenke buka hati iha fatin. Iha lamentações públicas signifika katak ema lamenta, buka atu mellora fali. La'ós piora tiha fali. Ne'e ita tenke buka atu halo. No ida ba profesores nian. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, família sira-nia ema ne'ebé mate iha ospitál tenke selu uluk formalin molok sona ba mate isin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.